I bapa né angkih-angkih. Kesemeng kéné gén. Jeg mula semangat sekali. Né balik. Yuk, once again, oké? Siap jaman. Kasal kedék tukang sulingé pasti pegat sulingé. Ala ngalah tukang suling, oh mungkin jeg dueg né nyuling, jeg takonin pasti suud nyuling. Karena sing ngidang nyuling sambilan memunyi. Aduh. Hah. Oh, ternyata aluh nyudang. Cek liang. Cek liang. Cek liang. Di mula li dong masiang. Dija ngalih sebet sing maan. Meli kanti sebet, sing ada dagang sebet mabuka. Onyang dagang sebeté mudik ka Jawa. Eh, oh, tundé, Pak. Nguing. Pantun seng. Demen ati to cek liang, to cek demen. Cek sek-sek orang meli, cek ati jog-jog nganggah mayah kes sebet sing maan. Seken idup makmur, sugih sing antuk Déwa Ratu yang raosang kasugihan, da nyatuang kasugihan. Jumah apa kuangan? Tiang jumah sing sombong, tiang sing kuangan tai jumah. Ucit gén 16 embuh. Kéto demen ati dini mamaregan di Tasikmalaya to. Gumi gemuh. Déwa Ratu pemimpin luar biasa wong itu. Yén ba pemimpin bagus, masyarakat pasti semuyub. Kéto nyi mula dini di Tasikmalaya. Yén mula Ida Dwagung mula suéca panjak pasti subakti. Patuh ke dini lantas. Di désa adat Bengkel. Luar biasa Déwa Ratu Ida Dané sareng sami, semuyubné sareng sami. Niki wau tiang tumén mén ngalih atur ngayah mriki. Kudang tiban kadén sindén ngayah mai. Oh, tiban ba mana? Sap gedé. Asané sing taén asané. Tepes demen ati katur ngayah mai to, kéngkén kadén jak makita ké katur ngayah mai. Bilang ada susunan napak pertiwi terjani pun demen ati apa karena kénten. Krama niki luar biasa. Karena punapi? Désa Bengkel niki adalah désa yang ABCD. A, antusias. Antusias krama pamekas iriki nyanggra ngajegang adat seni lan budaya, lebih-lebih nyanggra Ida Betara tedun napak pertiwi kadi mangkin. Tuh, Déwa Ratu antusias, ada ngoyong di Badung budal, mudik. Ngoyong di Denpasar mudik. Kala sing dadi mapamit. Satondén Ida Betara malinggih. Sira ja mapamit, satondén Ida Betara malinggih, mobil sing nyak idup. Kunciné tiang apa? Tumbén tiang ngatur ngayah mriki cek madérék mobil uli kelod kat kaja pit telepon. Kénten antusias krama niki. B, bersatu. Bersatu sareng sami, raga sareng sami niki ring telung banjar niki dados siki mapupul sareng sami. Tapi tujuané ngajegang adat, seni lan budaya. Pamekas adat duwé niki ring Bengkel tidak pernah akan punah. Karena adat duwé sangkaning bersatu pasti kuat, hebat dan mantap di bawah kepemimpinan Pak Bisma. C, cerdas. Krama niki sareng sami jeg cerdas-cerdas. Napi makawinang? Ibu-ibu di belakang kedas-kedas. Berpikir ling jam kuda ya mapayas. Pejeg sing dadi tawah nih, ida dané sareng sami jam 5 harus sembahyang tuh. Wah, sing dadi tawah. Mula benesa sing dadi tawah nih. Jam 5 harus jam 5. Yang sing jam 5 sing dadi ka pura. Jeg jam 5 berpikir ibu-ibu ling jam kuda ya mapayas. D, dedikasi. Dedikasi yang sangat tinggi ida dané sareng sami. Bangga sebagai masyarakat Bengkel, dija ja makarya, dija ja ngalih gaé, dija ja nunas merta. Ujung-ujungné mawali malih budal mriki ring jagat Bengkel. Nika mulané ida dané sareng sami bangga sebagai masyarakat Bengkel. Diastun ja kéweh, sing taén mengeluh. Diapin tuyuh bulak-balik. Apa bén kanti puruh? Aruh. Kéngkén sing kéto. Tapi malih ibu-ibu iki wénten ring kampung, ring désa, tiang ngerti mangkin. Rerainan gumi mangkin mejek-jek. Tiang yakin ibu-ibu né bulan tengah, bo limané sing ten kelés uli jepret. Sing ten kelés uli busung. Galungan, sut Galungan Melasti. Sut Melasti Kuningan, sut Kuningan Nyepi. Sut Nyepi raris Ngarkasih, sut Ngarkasih Purnama Kedasa. Matumpuk-tumpuk rerain. Ibu-ibu kanti sing ngidang matumpuk jumah. Sepaneng matumpuk kanti jabapan. Kéto, tapi yén sampun rerain akéh, odalan akéh, tiang yakin ibu-ibu sing ten mengeluh. Sing ten ambil pusing, napi mawinan kénten? Karena dilaksanakan dengan senang hati, pasti demen ibu-ibu. Mabukti tuni tiang. Rika ring belakang mara negak seret ibu-ibu rauh. Om Swastiastu, Bapak Pragina, nggih, nggih, tiang Pragina, seret makta wédang. Mih kenyem ibu tuh Déwa Ratu. Makenyem, misi makenyir. Tiang yakin ya salbo ibu-ibu nyak makenyem yadnya pasti sukses. Bén danja kasal apa yadnya ibu-ibu kanti ngaba kopi nyebeng. Alis mapecukan, misi besah. Ya gagal yadnya, gagal. Kéngkén sing kéto. Nah, yan yadnya mungkin gedéan yadnya, mungkin ribet yadnya, ibu-ibu né sing malu. Uli nyait, matanding, nyoroh, pit, Déwa Ratu, ah, cek lengan. Bapak-bapakné ngudiang, ka pura cepok, ngrambu. Ka pura bén pok, mébat, sut mébat, makan. Ngumbah piring sing nyak. Ibu-ibu lah gaé. Salbo itu, kalau nih salbo ibu-ibu bang mapayas, jeg ilang kenyel itu. Kasal bang mapayas, jeg ilang kenyel itu. Yén ngraosang adat, seni lan budaya iriki ring Bengkel pamekas jeg. Tiang yakin tidak akan pernah punah. Keliling Bali tiang atur ngayah ngigel, ngiring petapakan Ida Betara tedun napak pertiwi. Di Bengkel gén jeg komplit ayah-ayah. Komplit ilén-ilén ngiringin Ida. Tari lepas madaging. Drama tugel. Arja kenyang. Bondrés tenga. Topéng. Lengkap bén misi konsér bin to. Misi konsér lagu pop Bali bin. Bin misi diajak Ida Betara manying-nying, "Né mantan tunang tiangé." Nah, wow. Nyap basah. Nika nyiriang bakti ring Ida Betara. Napi makawinang kénten? Yén sampun iraga ngaturang kebahagiaan, itulah yang akan kita terima. Da jak ngaturang sebet ka mula. Nika bukti, nika contoh sané becik nika. Yén raga demen mula ajak mantan tunangné, jak uning ké Ida Betara, titiang kari demen jak mantan tunangné, Ida Betara, gitu. Napi malih kadi mangkin nak ibu-ibu ampun dueg-dueg sajan mapayas. Dueg-dueg sajan mapayas, Bu. Jati. Nah, karena yén ibu-ibu to mapayas sing cukup 1 jam, 2 jam. Cara kurenan tiang jumah, yén jumah kurenan tiang mapayas, Bu. Kal ngigel jam 8 peteng né, ka pura jam 8 peteng né, jam 7 kurenan tiang ba di salon. Mapayas. Jam 12 tengai mulih ngomang kucit ngamah. Tiang sing sombong, kurenan tiang ngomang kucit ngamah, nak misi bulu mata. Merah pipi, melipstik, nganggon sanggul, natat maman kucit. Neked di kandang kucité, priuk, bengong kucit. Sing nyak ngamah kucité jero mangku. Mirip berpikir kucité, tumbén ada céléng masanggul. Kalau yang kurenan ja lagu maan mapayas, Bu, ka salonné paling mahal aja, apa tuk Déwa Ratu, Bu. Jelék né. Ja kudi aja kurenan tiang mayas sing ceket paling jelék. Pupur nomor 1, 2, 3, 4, 5, kanti 10 sing cocok. Makané pilihan terakhir sing pupur manggo. Pinilék manggo. Anggona mayas sing kurenan tiang. Tapi luung kurenan tiang, jag, tiang tuah paling jelék to ngelah kurenan, tapi tiang bangga ngelah kurenan jelék. Tapi makawin kénten, yén kurenan jelék to awét, Pak. Awét. Niki Gus-gus sareng sami, yén kal ngrereh rabi ngalih kurenan pang awét. Diolas dong ngalih kurenan jegég. Yén nak jegég, tiang yakin umur 60, 70, pasti nu jegég to. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awét to. Tapi luung né yang ngalih kurenan cara tiang, dia ngalih kurenan cocok, jelék sing éngkén, aman. Tapi makawin kénten menceng, Bu. Atuh cak milu bedik ijo, ijo ini bu takon. Kalau ada pidan apa anu biasa minum, turun munéné, bah. Minum ba biasa, Bu, mangkin tiang bu marérén ulian kurenan tiang, Bu. Nggih, jadi tiang marérén minum jani, Gus. Sekali ada minum to menanyan mai, tiang bu marérén minum. Nggih, dija to minum tiang marérén. Man, ya ada nak minum to, raga majalan kan saya mana apa to. Ada minum to marérén, man botol kan. Aduh, né tiang nang lah nyama masih didian ngaturang ayah dini, icangit ija aku polo né. Ngaturang ayah nengit. Ngit. Maca. Gedena. Ijo. Mulih. Mara ci ka dini mau mulih sakit. Aduh, demen ati ngaturang. Tinggal to ida dané sareng sami to. Nggih. Ngari antusias ida dané. Oh. Nyanggra anu apa dané puja wali sing. Bener. Yé, anu di apa dané di masyarakat di Bengkel ini A I U E O. Bocah tuning orang masyarakat di Bengkel, Banjar Bengkel né A B C D. Cangkang A B C D, cangkang A I U E O. Nyi ngelah masih. Ngelah. Sakit ini ngelah. Seken nih. Seken. Dia ngawak-ngawak gitu. Cang apalah A B C D to, kan 3 bulan cang apal to. Dah, cang jelas pas A I U E O. A I U E O. A, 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 A. Aduh, tingalin ida dané sareng sami. Semangat ida dané sareng sami. To A. A, ada. I, I. Iya. Sing tepuk, sing tepuk. Tepuk. Iya. Masyarakat ida dané di Bengkel semangat. Oh, I. U. Uduh. Ida dané sareng sami ring masyarakat Bengkel. Pacang ngatur ngayah semangat. Oh. Oh, tinggal dong. Konyang dong. Oh. Cang pada samono, cang sing misi ngapal, Bro. A, I, O, E, O, A. Adah, ramé sajan ini. I, idi, ramé banget deh. E, I, kok ramé banget? Oh, oh, memang ramé. Kayak jani mana gitu. Halo, halo, gitu tuh. Sing seken kan mana ngatur ngayah kan puniki kan jero Indonesia. Heeh. Oh, Pak Bisma ngatur ngayah, semangat ibu ngatur ngayah jani. Nyén nawang bin tiban bin Ida Betara Ida Napak Pertiwi bin atuh niki ngatur ngayah. Maka semangat jadi kéné jadi layu kéné kéngkén ulun. Hah? Adi layu kéné adi. Layu jeneng cang. Ah. Cang gelem, Bli. Gelem, cang. Gelem, Nyi. Ah, cang aman. Nyi. Dong, Nyi nak gelem? Gelem. Iya. Adi sing ngorang gelem. Cang gelem ngorang gelem sing ngorang teko cang, cang. Iya. Sing maksud cang Nyi kan matimpal jak cang. Heeh. Orang gelem kan tadi apa ajak ke dokter gitu. Do, do, reno cang ke dokter, cang bo ke dokter, Bli. Bo ke dokter? Bo. Ke dokter di puskesmas? Rumah sakit. Oh, ke rumah sakit. Hah? Ke rumah sakit. Cang ke rumah sakit. Tuh, cang, cang dokter cang. Coba masuk cang matakon, Nyi ke rumah sakit. Ngujang kemo? Yé. Mau periksa cang kemo? Cang, cang ngalang stres ngomong jak Nyi né. Sing Nyi kan gelem. Gelem, cang. Begitu Nyi ke rumah sakit. Rumah sakit. Ada dokter. Ke dokter. Ada dokternya. Aduh, cang, cang ngomong periksa. Aduh, cang ke dokter. Man, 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 kéngkén orang ke dokter. Cék, cang ke dokter. Oh, cék, kéngkén lantas. Pak dokter, Pak dokter, asana tiang gelem niki, Pak dokter, engkén ya tiang niki, Pak dokter. Cék, cang. Cék, ah? Cék, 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 cang. Seluk kantong cang, cék, kantong cang sing siapa? Ah, cang dokter ngecék kantong. Oh, gitu, gitu, cék, cang dokter, lemah apa, dokter? Ada dokter lemah apa? Saya mau cék sehat nih. Daripada dokter sing gelem. Saya sing dadi orang gitu maksudnya. Oh, gitu. Ah, dokter. Oh, cék, cék, cang, cék, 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 cék. Oh, gitu ya. Derai, derai. Ni kang anu ni ampura ni, anu sakit ni nak ringan ni gitu ya. Oh, ringan orang sakit. Sakit yang ringan orang. Oh, begitu. Perlu sing ni anu apa dana kalau opname gitu. Oh, sing perlu opname. Oh, cukup dirawat jalan aja cuma. Oh, orang rawat jalan. Orang rawat jalan ya. Oh, ya karena sing parah sakit itu kan. Sing parah. Harus rawat jalan. Rawat jalan. Begitu. Mulih, cang. Ka jumah? Antak jumah meli cang koral, semén, pasir, kata beli cang. Nyi gelem nih. Gelem. Oh, gelem meli klék, meli pasir, meli semén, meli koral. Cang orang ngerawat jalan, dah dokter cuma. Kan kena nyi meli semén. Betul bangun cang lulu kan ada jalan ngebongkar, coba plecer, cang. Iya. Betul, Bang. raga dokter. Cang jak dokter. Sing anu, sing seger bana. Pak Dokter, Pak Dokter. Kari nika tiang gelem, Pak Dokter, ketelun tiang ngerawat jalan, Pak Dokter. Kari tiang gelem, kéngkén niki, Pak Dokter, ketiang cang, Pak Dokter. Begitu? Keni nana dari, nana anu bang cang ni apa dana, catatan obat bang cang ni srep. Hah? Srep. Apa dong? Srep. Catatan obat tuh. Resep, srep. Resep. Sing srep. Sing. Boh, bungutnya. Resep, srep. Anu ni apa? Bang cang ni, bang cang ni anu apa dana sirup, kata bang sirup cang. Oh, bang sirup. Bang sirup. Begitu. Minum kan yang antar jumah, kata bang. Oh, begitu dah mulih. Mulih cang. Ke jumah. Hah? Ke jumah. Antar jumah minum cang sirup, eh. Oh, langsung minum sirup, eh? Langsung minum, panggal seger. Oh, langsung minum sirup, eh? Langsung minum sirup, eh. Hah? Mara tolih anu ada tulisan di kulitnya. Apa? Engsap cang maca. Engkén. Dikocok dulu sebelum diminum. Begitu? Kat minum cang malu sirup ya, kat sing kocok cang ya. Minum nyi. Oh, kéngkén ya cang ya. Dong sing kocok nyi. Kat sing kocok cang sirup. Langsung minum nyi. Langsung minum. Beratu nyi. Kudiang jani lantas nyi. Jani kocok ya. Engkén carané. Pedih senangkap pasang. Oh? Iya. Ati cang macam cang lo kocok ya. Apa nyi? Ati nu beten keletak. Eh, sangit, uyaren nyi. Aduh. Eh, biasanya sirup tuh di wadah botol nih, kocok malu, sur kocok mara minum. Udah boncap, cang anu sing nolih tulis. Men seger. Eh, nu cang gelem ya. Sing masih seger, Den. Nu cang gelem. Kemudian ada ibat ini. Udah baca cang ben cang ke rumah sakit. Ben ke dokter. Oh, anu kurang cang ajak cang. Oh, komplain jadi nih. Komplain cang. Oh, benar, benar. Sing benar dokter ngurin cang gitu kan. Kurang cang ajak cang. Oh. Pak Dokter, Pak Dokter, kari di tiang gelem niki Pak Dokter, kéngkén kena Pak Dokter kata tiang. Oh, benar, bisa ngobatin dokter pasti. Bisa apa? Di dokter macam Pak Dokter kata tiang. Oh, begitu, engkén dokter. Oh, di kedokteran. Oh, nah, kata tiang. Benar, benar dokter kan di kedokteran ya. Begitu lantas. Betul. Sing tawang cang anu kurang cang ngomong kodo dokter. Oh, kurang nyi dori itu? Oh. Memang dokter kodo? Kodo. Engkén yo. Dokternya itu, oh. Cang dini, kurang cang durin cang. Engkén. Kene kurang cang. Pak Dokter, Pak Dokter. Gitu. Oh, Pak Dokter, Pak Dokter. Kurang tiang. Ngerti, Pak Dokter. Ngerti, Dokter? Ngerti. Oh, gitu. Anu, yang masaut, Pak Dokter. Engkén, Pak, nih. Oh. Oh, masaut, Dokter. Oh. Begitu lah, Dokter. Takona, cang. Kene. Derai, derai, nyi kene. Nggih. Ya. Apa teng kene ya? Ih, sing nawang atin kene. Hah? Sing nawang atin kene. Stres ora ayu tau. Stres cang ora. Au. Macam-macam ke dokter itu. Bungut nyi macam-macam. Kéngkén lah, ya. Sing stres nyi lagi orang ngelawat jalan nyi, aspal lah, plester nyi. Nah, orang nyi rawat jalan tuh, orang nyi ngoyong jumah, istirahat di rumah, minum obat, ngeleklet, mlester, luluh gaé nyi. Sing kéto mas. Sing. Makanya yén bener dot seger, dot sehat, jaga kesehatan. Oh, kéto. Ah. Apa cang jaga kesehatan? Anu baca cang buku kesehatan. Engkén. Atau makanlah makan yang bergizi, gitu. Benar, benar, benar. Banyaklah makan ikan, gitu. Oh, makan ikan, benar, benar, benar. Melali cang cek dagang lalap, nah. Oh, kok dagang lalap nih? Ah. Apa belinya? Beli lele, sih. Oh, mak engkén bet nyi? Hah? Engkén bet nyi? Mas, mas, saya beli lelenya, Mas. Pahanya ya, kayak gitu. Hah? Nyi beli lele? Beli lele. Ngelek-ngelek nyi nagih paha. Nya, coba beli malu ayam goreng, pasti takona mau paha apa dada, pasti takon. Jangan mau kita kan lele. Men kéngkén beli dagangé? Hah? Kéngkén beli dagangé? Bingung dagangé. Ah, apa kata? Bingung dagang lah. Kéngkén beli. Apa dan lele né matah cang bang. Oh, abang apa? Abang cang. Ah, ah. Mana paha lele nyin, Mak, gitu ya. Men kéngkén beli? Kedap basang. Nggih. Loh, kok saya yang ditanya? Yang punya lelenya kan Mas. Di sana saja ya, jangan pantas sebenar nang. Nyet ji berdua loh. Kedap basang, ah? Begitu, begitu. Hah? Begitu. Gedeg lah ada basang Mas itu. Oh. Ringuang itu gitu. Oh. Goreng, goreng lele. Oh. Goreng, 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 goreng. Belebeng. Belebeng. Banget, cang. Wah, banyak langsung. Oh. Jeruk ke cang. Oh, ini, Mbak. Ini, Mbak, lelenya ke cang. Oh, begitu. Maro kokal makang. Begitu. Ya. Engken. Kumis sing misi ya. Lele. Lele sing misi kumis. Coba beli, beli lele sing misi kumis, engken perasaan beli ya. Meni engken perasaannya yang beli lele sing misi kumis. Kita pasangan. Engken. Mas, berarti kan lele sing misi kumis berarti lele cacar cang bang itu kena. Mas, mana kumis lelenya? Kok tak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, Kak Kacang. Iki bener ya, dagang? Ngejer, Bu, anu, Bu. Dagangnya? Dagang. Mencecah dia. Aduh, aduh, Mak. Maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, ulian lele lo sing misi kumis. Misi kumis. Oh. Oh, yang jani yang dot kan beli lele, lele moni atau lele lo, yang goreng lele, yang nu ngatut kumisne atau lele moni. Yang sing ngatut? Lele lo. Oh. Ada. Ya, ya, Mas, kalau begitu, begini ya. Hah? Ya, begitu begini ada nah. Saya malu kena nyi ngomong dah apa? Yang cara Bali, nah Mas, yang keto kene nah, keto betul. Bahasa Indonesia nih? Kalau begitu, begini ya. Woi! Dija ada yang begitu, begini ya. Yang keto kene nah, nah keto. Kalau begitu kan begini ya. Nah, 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 yang penting ngerti. Kalau begitu begini ya, Mas. Kalau nanti ada lelenya datang bulan, jangan ditambah ya. Nyen adat nyawang ada lele nu bajang nyen. Dija nyi ngalih pembalut lele lu. Aja sing ada lele gitu. Sing ada. Sing ada. Kalau majalan kan seret, majalan. Iya, iya, iya. Tapi yang ke kumis lele ni. Tengili bani. Ida, Ida, Ida Sang Hyang Sekupidu benar. Dan sing mau celana, sing mau BH. Sing ini magadang apa bedein ae, magadang apa bedein. Ini dikata bisa nyawa magadang kok ini. Hah? Ini bisa nyawa magadang kok ini apa magadang ini? Apa ben anu panak ben mal yang gelem yan. Oh, panaknya gelem masih? Gelem masih. Gelem engken. Jek aja konyang gelem. Bisa nyawa gelem? Gelem panak. Saya ke dokter aja. Apa ke dokter bapetang? Jam kuda? Jam 12 petang nah. Puskesmas aja. Ah, bo sing anu bo betutup. Nah, engken gelem panaknya. Ngelemat panak yan. Jam 12 peteng nih. Oh, tensinya ya lemah toh. Sing nak musim hujan-hujan mulu gitu. Oh, gitu. Nah, jenik musim hujan-hujan, musim dingin nyang lemet. Oh, gitu. Oh, ya sing anu ke dokter aja. Sing maitung aja kurang itu, aja kurang jam hitung. Oh, kurangnya kayak maitung. Oh, oh. Ini mana kurangnya? Beli, beli, kengken nih beli apa, panak gelem nadat nih kene jam 12 peteng nang lemet kujang nih beli kaget ya. Oh, aja bener kurangnya. Nang coba nang lo, nang coba nang urut nang lo kata. Oh, saja. Nak cang urut. Nah, ya nak gelem dah urut panake, urut. Balsem angon. Ah, ngangah ya nyen dalam panak. Oh, yang bes keras balsem pang sing ngangah panake kene lengis bawang angon. Ah, anget ya anu nyen ngangah apa to nek sebelah dalam nak. Men apa angon nying ngurut? Angon cang lengis ngurut. Men apa angon? Lima kan angon, ah. Ya ba lima angon ngurut banyak pesu aja ya lengis di dia, nah. Oh, pesu peluh. Oh, pesu peluh. Oh, nyak, ya pesu peluh urut kan kalau nyak pesu peluh. Begitu lantasan Baru urut cang to beli. Ah. Prajani kekeh panak beli kengken ya to. Tensinya ya tinggi ya. Step ada panak itu. Step, beli. Step panaknya beli buka pohon jemaah sini selekak bungut nih. Hah? Selekak bungut nih. Ah, suka ya nyen. Ya sih kita aja buka bajunya keliling nih rame. Misi sing ngeliling gitu. Man. Ben itu ndak kurang ah. Gimana kurang? Beli, beli kengken beli suud ngelemat panak. Dan jani kekeh kujang nih beli. Coba nang urut nang bepo ada rai gitu. Orang nang urut cang beli. Ben yang udah urut. Nya cang urut. Angon balsem. Mara urut tiang nika, Beli. Engkén? Mara tes nyak ngeluah panaké. Mara tetes pulusné kurang cangé. Hah? Né malu. Ané gelem né nyén? Panak cang, Beli. Oh, terus ané ngeluah mara to? Panaké. Terus ané tes pules né nyén? Kurang cangé. Apa hubungné panakné jak kuren nyé? Nah, ya, keren ngajak ya nyangkut. Oh, panakné ngajak kuren né pules. Oh, bener. Oh, nyak ya kéto. Bo masuk panaké? Hah? Bo masuk panaké? Kadang-kadang masuk, kadang-kadang sing. Menurut bayu, ah. Lo ya bayu masuk aja, saya nyoyong, ah. Dija ora masuk nuut bayu. Hah? Dija ora masuk nuut bayu. Kelas kuda panakné? Hah? Kelas kuda? Kelas 1. Oh, né nakal to. Né mau sepeda ngajak né lo, to. Oh, iya. To, panakné. Tawang aja panakné to. Kelas 1. Oh, masuk tau. Hah? Baru kelas 1 masuk. Masuk. Tawang ngalih sekolah, eh. Yén sing tawang, kadang-kadang ada kan kelas 5 kéto. Né malu, né kelas 5 né nyén né? Timpal, né. Oh, timpal né kelas 5. Oh, ngerti cang. Timpal. Oh, yang masuk. Ada, ada kan kelas 5. Ada kan kelas 5. Apa kata neneng gelem kelas 1 cuma masuk masih. Milu ya, masuk masih, tawangé bana gelem masuk masih. Mau masuk ya masuk. Oh. Begitu lantasan? Di tengah kelas yang luah. Panakné, sing apa ajak guru, eh? Hah? Sing apa ajak guru, eh? Ada sing guru ditu. Di dia né yo? Aing bedi di sisi ada ngantosan. Oh, ada di paling ngantosan. Kelas 2. Kemudian kelas 2 di sisi nunggu. Apa kadang datang ngandup aja ame namain lato-lato. Eh, kéné carané nggih. Bén mani yén gelem panakné memaksa lagi masuk. Sing itu pentil nasina. Sing nas panak sakit. Nyén? Nas kurang sakit. Dah, tu jauh deh kéto-kéto. Aduh, né nah jani. Iya. Nah, nah, nah. Wih! Wah, sira niki. Sang apa, sang apa ngandika? Oh, tiang sang kopi, né sang kandikan. Lengkap. Oi. Oi. Iya. A, I, U, E, O. A, ada. Apa A, I, U, E, O, cica, ah? A, I, U, E, O. A. Ah. Ada, nyé ya katekon. Amah, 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 amah. Ih, siapa sih? Oh, ulah-ulah dengok né bau bedik. Halo. Halo. Oh. Ya. Nih. Woi. Nih, nih, nih. Ini nak lo dah, woi. Eh, eh, eh. Ndak kenal kamu dengan saya? Aduh, kalau saya kenal, ngapain saya nanya? Oh. Hello? Ya, yes. How are you today? No. Yeah. What's your name? Yes. What are you doing here? No. Apa no yes, no yes? No yes. Ragat no can yes can. No yes lah no clap. Hei! Yua! Siang apa, siang apa, siang apa kita? Iya, ada pepacuhan makruwentening padepokan sira Ki Camera Berak. Ya. Oh. Ini udah maksudnya tuh. Orang siap, siap. Ini cara upacara bendera, ini siap. Lancang depan, gerak. Siap, bentuk. Begitu, kita aja gerak, gitu. Hei. Ah, eh, ah, eh, ah, eh. Boten bungut ci makisit kotak kecil. Alah, tuh ampura, ampura, durung ya. Kang ngisitin bungut yang. Nyén, nyén kadén ciné. Nyén kadén ci, nyén kadén ci, nyén kadén ciné. Nyén kadén nyiné, nyén kadén nyiné. Nyén kadén. Yé. Kadén nyiné. Adi nyi, adi nyi ben mabading. Apa nyén kadéné? Nyén kadén nyiné. Nyén kadén. Mekelé, mekelét, mekelé, mekelét, mekelé, mekelé. Mekelé. Mekelét. Hah? Hei! Dané jero mekelé. Mekelét. Hah? Sing. Nah, lo apa namané? Namané? Oh, kan mekelét. Iya. Bullshit you. Wah, bullshit no. Namanya bullshit. You, you stupid brute, you. What is the stupid brute? Stupid. Lengah. Brute. Buah. Stupid brute. Lengah buah. Aduh, you stupid brute. Stupid brute. Ya. Lama kali gitu. Iya tu mawéh siapa lawan dinta iya tu. Oh, ujar-ujar makhluk tening padepokan. Nyén kadén nyiné, nyiné, nyiné kel medal jani dini di padepokan. Surya Ki Camera Berak, balian mawisésa, dukuh mawisésa sangapa katon dinta. Dané jero mekelé. Balian sakti. Balian sakti mawisésa. Dini di padukuhan Karangsari. Sing ada nyamén. Ah, bener Karanganyar, Karangsari bungut cing. Cing, cing. Karangsari né anyar, Du. Asal ajak ngigel ci jeneng sap satu kan ci. Potong cang ngonor ci nah. Nah, mangkin lumun, mangkin manonor nih. Sing asana sing. Kena ci manonor apa sing? Aja aja ngayah, dia kan mikir honor dia. Iya, pedok ini. Aku suci mewah. Ini mulu jak brengsek, no. Dia tiang dong kene. Matur ci, matur ci, matur, matur. Pedok kene. Mana matur naik? Oh, aduh. Yén sing pas dini umah ya kesangsot masih. Ini umah ya makedok. Abang saya cekuk, cekuk mau. Sing mbahné sing dini. Anakné sing mai. Dendam jak kutang sing dininya. Apa kutang, Pak? Numpang. Mulih, ci mulih. Masa mau jalan? Mulih, ci mulih. Bung, bung, tiang mulih. Tundung cang, ci jani sing nyak mulih. Nyak mulih. Tawang ci kang Ida Sesari kén bapa. Buin tiang sing mikir Sesari. Maksud ciné? Bang, meneso mikir to. Nesonya. Ih, Pak Bisma, pang dané mikir, ujar aku mikir né keto-keto. Aduh, sing ya lah kang itungan mikir ci. Bapa nak kang itung ci, kenapa bapa ngomong, kenapa pusing? Nah, kan, kan, kan. Ini lo kan ini. Alah, manjuh. Coba pikir, yang né ngenén bungutné, bé bani bo sing dadi anggo bungutné. Engka jojong ibanné ditu. Aing pang ilang stroke ya. Mana, mana? Ih, tondén cang pesu ngigel né. Yé. Kondén magamel, kondén sakit bepesu, sakit. Mai, ci matur naki. Mekelé ki jero gedé, ki cambro berau. Atur ya mangkin. Au. Ah, celep dulu kenang naé. Ulang, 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 celep, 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 celep. Aliang tali sih dini. Pang sing yang ngidang pesu nasné. Dia cangkal yang pesu yo jabokan kok kéné ké bakat né. Dong depin de ba pesu né sing antas. Matur, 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 ci matur. Aing ngayang ibu. Wéh, kadén nyapa né? Kadén ci bapa matah gedé. Eh, yén dugas di pura kéto ya di pura Pucak Rangda, mara yang ibu. Jadi lén. Yang bapak. Leh. Tapi cerané. Oh, yang father. Eh, mau banding? Bahaya yang né menék mata anco, mani ke rumah sakit, eh. Oh, tawak, ya sakit kena kéto yang timpalé sing tawak. Ci dadi apa? Parekan. Pasti ci dadi parekan, bendan ci di kéné, Pok. Né cang di kéto silih, Pok, helm, eh. Ah, ci. Rio aja ci komplain. Inggih, inggih, inggih. Oh, yang pada. Kenyang ring kedosan. Eh, pas. Sing berpikir S2 tuh. S2 cang S1, Kang Wan. S1. Cang kan pesu liang gola-gola. Engkén. Teko dot. Mas, S1. Singgih, singgih, jero mekele lingsir. Iya, sik, né. Wéh, ujang ramang lo lekli ini. Ya, coba, ya, coba. Apa? Coba. Eh, coba. Bedak. Baik, Joy, Bu. Kena, kena, anu, kena, kena dengket. Singgih, singgih, jero mekele lingsir, titiang sampun sayaga, nyanggra, ri sapamedal jero mekele, durus, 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 medal, medal, jero mekele, durus, medal. Nénér. Magending malu marong magamel. Lah. Mekele lingsir mula a i u. Ah, jumunin. Jumunin. A, I, U, E, O. A. Pembedalan nih. Jumunin, jumunin. Let's go once again. Oh, bo A, I, U, E, O. Atur, atur. Durus, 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 mekele lingsir. Medal, medal, kene mangkin titiang sampun sayaga nyanggra ri sapamedal jero mekele lingsir. Raris. Yang father. Oh, nggih. Durus, durus, jero, jero. Yang pada. Yang pada. Singlat bungut nah. Halius pasat. Dian silki camel berang. Oh, ngarcana. Sira Hyang Durga Berawi lamakana sida pasat dening ajian pangeliakan. Banyak serem. Laksana misi. Puspa Maya Pada Nirwana. Oh, tiang apa katon di kapte? Aduh. Angob, angob di tiang, angob di tiang. Ané ngranang ci angob? Wibawa jero mengkele lingsir. Sangkané anu wibawan sira, Ki Cambra Brang. Aduh. Iya tuh, kaning kawisésan ajian pangliakan. Yé. Napi punika kénten ngéngot kéto? Apa, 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 apa? Ring ngéngot punika menaking napi wastané punika? Iya, ada pawisik sira. Yang sinuhun, yang sinuhun. Oh, wénten pawisik Ida Betara. Mabener. Napi pawisik itu? Sementara jani sing ada léak bani. Tan purun? Sing ada. Ada sing purun? Wireh ada buta kala dini. Oh, wénten buta kala niki? Ah. Sira nika? Ci. Yé. Nyeri sapa pikiran sira? Hei. Oh, bareng, bareng, ya, ya. Angsit, angsit, angsit. Apa angsit, angsit sih? Udah tiban sing mumah kamu mangsit sengir boni. Mara bapa ngenceh. Apa ngenten? Sedeng nekes ci kauk-kauk sepan mepres-pres. Nenten belum sedeng enceh nih. Sing kéngkén. Tenapi? Sing. Tapi bakal ngenten. Wireh, ané madan usada. Nggih. Sing joh ngalih di awak ada usada, ada madan ubak. Udah nganggo sarira wénten. Udah. Contoh nih. Yén pidan matatu. Nggih. Colékan di lameten layah. Pas. Pasti kekering. Oh. Tuh, aduh. Ya benar. Yén pidan ada nak sepenan. Nggih. Matane kenapa ada yang cah, Dik? Oh. Tuh, tuh, tuh. Tujuan yang cah. Ah. Yang ada sikuan matanya tu ni. Maya liang yang cah, Dik. Hah? Wah. Wantian wibawan sira. Nggih. Ki Camra Brang. Betul. Ring endi, ring endi, anu sae ring endi? Yén ring dija rerang titiang paluwuh. Ring Catus Pada. Ring Pempatan Agung. Bener. Iya, ana ring Pempatan Agung. Hah? Mangda titiang nénten iwang. Bener. Sané marupa déwa napi buta? Marupa apa lu? Marupa déwa apa marupa buta? Ah, marupa déwa. Bleh. Hah? Bleh. Yan marupa déwa kéweh. Ada kénten? Kéweh. Dadi déwa, dadi betara, amoné ajak krama Désa Bengkel kal nunas ica. Iya, betul. Ada orang kéné nunas ica kéné, kéweh ngitungang manusa. Kéweh. Aw, apa krana? Apa makawénan? Yén suba manusa kéweh, yén suba manusa gelem, sakit, diduiri nglapis. Nggih. Engsap kén déwa, engsap kén betara. Aw, yén ba sakit, kesengsaraan, Nggih. Nemu kéweh di keluarga, mara kén betara inget. Mara éling atur canang, atur pejati. Ah, kal ke betara ning kayang dalem kéweh. Kéweh. Aw, sing saja. Satia wanulus, ikhlas bakti ring Ida Betara. Begitu. Sementara jani di Bengkel, Désa Adat Bengkel, Benar. teng jam 5, sami suba lascarya lakar ngaturang ayah. Oh, kénten. Makanya ni lén dadi buta. Yén sekadi buta. Yén buta tugasné. Napi? Angrejaya sang corah. Oh. Angrebéda sang duracara. Angarabda. Nyén ja sing seken bakti kén Betara. Nyén ja sing seken bakti tekén leluhur. Engko mané pelih-pelih. Buta ngelah kewenangan. Oh. Yén ring buta. Ah. Sané masenjata napi ten? Pangwibawa, pangwisésa, masenjata. Oh, sané masenjata. Nah. Sané masenjata, Du. Nah. Mangda ten iwang antuk titiang. Ah. Senjata pegaén pandé napi numbas ring toko? Pegaén pandé. Ya, ora pegaén pandé. Nah. Pandé ring Gianyar napi ring Klungkung? Yan di Klungkung. Oh, yan ring Klungkung. Ah. Yan ring Kamasan napi ring Tihingan? Yan di Kamasan. Oh, ring Kamasan wénten kekalih dalan tu. Ah. Ring Dajan Margi napi ring Dauh Margi? Ané Dauh Margi. Ané Dauh Margi. Ah. Ané masuk gang napi ten? Masuk gang. Ané masuk gang. Ah. Ané masuk gang niku ané madaging togog napi ten? Masih togog. Masih togog. Masih togog. Togog né luh napi putih? Luh. Né luh tu. Ah. Ah, nika sareng manyama sareng papat ipun tu. Ah. Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Ah. Yén sané paling nacén punika. Ané Ketut kan? Ané Ketut tu. Ah. Aduh, ampura tu. Iya. Pun mati tu. Apa? Pun mati. Mati, mati. Pun mati né paling Ketut inggih, pun tiang orang. Tiang sing nakoné mati. Dari cén tu. Ané idup. Ané idup. Ané paling wayan tu. Ah. Ané paling wayan lah panak papat tu. Ah. Panakné kembar buncing dua. Ah. Ané cén niki. Ané. Ané luh. Ané muani. Ané muani tu. Ah. Yén ané muani tu, ampun ke Jakarta dah wong niki tu. Ya, Muja. Jakarta magaé di Jakarta tu. Oh, sing ke kapal sempiar. Kapal pesiar, kapal sempiar. Jan jenenge. Ida Sang Hyang Catur Muka, Rangani Ratu. Apa? Sang Hyang Catur Muka. Beserem. Oh. Lha mula nika malinggih di Catur Pata. Papat mamuka, papat mamastaka, kéweh. Apa pun besik kan kéweh, saling papat. Men kadi Ratu siapa sira sané malinggih ring Pempatan Agung? Di Pempatan Agung. Nggih. Pempatan Agung di ja, di Bengkel apa di Bajra? Oh, sané ring Bajra niku. Di Bajra, di Banjar Jero apa di Banjar Kelingkung? Ah, sané ring Kelingkung. Di Banjar Kelingkung, ané cén, ané Dajan Lurung apa Dajan Lurung? Oh, ané Dajan Lurung. Ané Dajan Lurung né masuk gang apa né sing masuk gang? Ané masuk gang. Tuh, mun ditu ada Pempatan Dadua, né cenik apa né gedé? Wah, né gedé. Ané gedé. Punten, tembus ke Periang. Bisa ci mati ngekana. Bapa ajak ci kéto aja. Yananda makruwentening Jabodetabek. Ah. Jakarta, Jakarta, Jakarta. Jabodetabek tu. Nawang ni Jabodetabek. Di Jakarta, liang saya. Apa Jabodetabek tu? Jabodetabek. Ah. Ja, Jakarta. Bo, Betawi. Heeh. Depok. Depok. Bekasi. Layar ring Jakarta tu. Sekadi patung kuda ni kan. Wah, sing kéto nggih. Ah, niki sekadi niki tu. Ah, niki pun. Ah, niki tu. Bin mai len salut lano nggih malu. Duh, kéto angé. Madan asu, asu. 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 Cicing. Yé. Tuh cicing mai, cicing. Man. Asu, asu bo karma, suba karma. Oh, nika asu. Né madan Déwa Neng Taksu. Oké. Sang Hyang Darma mapalemahan ring jagat, sangkal Sang Yudistira Darma Wangsa ka swarga nyengata. Sira. Asu sing cicing ené. Aduh. Cicing, cicing. Asu ané ngata. Nggih, sing nggih, Tu. Titiang cicing, Tu. Kéto saktian cicing bener. Oh, titiang cicing. Menapa ia orang tidak pengraos asu sing cicing né? Titiang cicing. Ya. Titiang yang tu napi? Parekan. Anak buah. Oh. Tu bos. Bos. Anak buah cicing, bos apa? Anak buah cicing. Cicing. Bos. Bos cicing. Bos cicing. Ah, ya. Ada tai cicing. Ah. Yén ring Jabodetabek, Tu. Hah? Duh, isangin Senodi pun sing den lali ka Jakarta ipun. Ah, udah. Yén ring titiang ring Jabodetabek. Ring Jabodetabek. Dané jero makala lingsir. Tan pénak sakadi Ida. Yo i Brara Broro. Hah? Brara Broro. Itu. Ada sing den update di Bali TV né. Brara Broro. Tiang Janggar. Eh? Pesan lengis. Wah. Ya. Lah, kalau milih mesti lagi campur beraku perai lumaksana. Terus? Mari nguntat, mari nguntat. Tiang ngiring, tiang ngiring, tiang ngiring. Hit, bangun banjir. Jadi katak orang ini. Wong kuning. Katak. Aduh, Kakang Mang, Kakang Mang. Oh, Kakang Mang, Kakang Mang. Oh, ayo, aduh, naning pariake. Kakang Mang. Oh, pati janda berakat. Terus gitu, gitu. Terus gitu. Sadéra, sadéra, sadéra. Sadéra, sadéra. Apa anu di prai lumaksana lah. Lumiu kaya mangké. Kakang Mang. Ada arak, Dik. Sampai sombong ada arak, Dik. Ya, bahan legang pungkat das bol. Apa? Gaya abotol. Wah. Ember. Woi, ember né gedé. Dring. Arak. Ada arak, Dik. Iya. Bawa kenyal polo di sini. Ngit. Engké. Ah. Aduh, ajin dadi baliané sareng sendeng masih. Ada balian nih. Sementara. Kakang. Ah! Kenyal. Cut, yuk. Oh, mau pamit malonan. Oh, kakang numpang. Raga. Iya. Rasa garjita rituas nalani wangkai mangké. Wah, né makawinan garjita. Apan riwus pacat nincap akena kunang ajian pangeniakan. Nyanyi niki, niki. Cang sing bisa. Disubané dané jero mekele lingsir, nincepa né madan ajian pangeliakan. Arta kama sida kapangguh. Arta kama sida. Ngerti, Nyi? Ini adi apa, Mai? Yang ada penyuruhan. Penyeluan tugasné. Ngatur ayam, ya. Artiang basan bab apa, eh? Boleh, tan boleh tiang melajang kéné. Nah, apa bisa ini? Nggih, napi kan? Sakuwa ingkang jana wus. Oh ya, teh, katrimanan usada sira bapa. Sida rahayu seger, sang manastapa, sang lara sida rahayu. Ah, sesukate dido apa dana. Barang jep ya. Dalé, dah mau turun lah tugas, jadi nying lah tugas itu jep cang. Yan ni matur cukup A I U E O. Apa ananda kang usada? Iya ta angredana sira Hyang Durbaga Berawi sida. Parajana rahayu. Nah, polih lantas panurahan ring Ida Berawi. Apa? A. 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 Ada. I. Idi. Kéngkén kalung ané adep tebet lah. Ah, tetu. Sané picang daweg di puan nika. Oh, ning adi cing anggo besik. Niki yang sampel tu. Oh, anggo sampel. Yang sampel anggon bukti kén calon-calon pembeli itu. Ah. Di kuda adep cing. Ané kéné jenis moné-moné tu. Oh. Aji korbelah. Aji kuda? Aji karobelah. Ongkos tukang ngaé kalung kan sing mah. 1,5 juta. Ah. Masa aja maju meh. Pokokné ji 600. Pokokné ji 600. Ah. Kadung payu ji karobelah. Tuh. Jadi kan jalan nagih ben tu. Rugi total, Bapak. Nah, mempromosi kan. Kada barang kada kari akéh di belakang. Jemak, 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 jemak. Ih, barang. Ngelar ngajian pangeliakan. Inggih patut. Ané madan Darma Pangiwa, wiréh sastra api ning idup né madan energi, bang motivasi para jana, pang tawang, pang sing raga dadi manusa ulah laku, pang inget kén Betara. Ajah ni bapa ngelah tugas. Di samping bapa dadi apa adana, ané madan nyalanang spiritual, patut bapa kan perlu masih nguponin keluarga. Nggih. Ngalih masih bati bedik. Ah, 1 juta. 1 juta ping 10. 10 juta. 10 juta ping 10. 10 juta pang 10, 10. Liu. 100 juta. 100 juta. 100 juta ping 10. 1 M. 1 M. Aku to. Ada 1 M. 1 ember. Ember di 1 miliar. Aduh, 1 miliar. Niki sisan barang kari malih tengu. Melangung promosikan. Sampun tu. Iya nada. Iya nada nak iri ati. Nggih. Ya, bapak-bapak, ibu-ibu yang ingin barang seperti ini, silahkan diorder. Kadén ci bapa dagang di peken nih. Hah? Sing nawang barang pingit nih. Oh, barang pengit. Pingit. Niki ajian pengliakan mateman desti teluh darang jana. Betul. Iya ya tiki mengaran. Apa ini kok? Cetik. Cetik lagi niki. Iya nada nak meli dobak ngekuangkin ji 3 juta. Aduh. 3 juta niki. Né madan cetik crongcong polo. Crongcong polo. Nawang ci cetik crongcong polo. Tenuning dijak. Bin mani semeng ci temu ke toko meli crongcong. Meli crongcong bu ngénten. Begitu ada nak nampah céléng alih polone jang ini crongcong polo. Oh. Alu-alu kéto meli crongcong jin polo, crongcong polo. Sing percaya balen. Coba merajah. Sampun merajah nih. Ah. Né madan cetik nih coba. Duh, pikantos. Coba balen tengah nah. Yang kena nasi cetak. Coba balen periksa tengah nih. Dados ijang uning. Dados yang Dadi pangdadian medagang jadi sing buka apa tawang. Namun promosi. Napi ya seranane. Ah, benar. Wagian merajah aja melangin, melangin, melangin. Eh, memantra malu naji. Eh, memantra. Mantra. Om cetik ya nama. Apa cetik? Eh, jangan awak. Om beruak tekur simarolikur. Nah. Om tekur simarolikur. Assalamualaikum. Negak dadi jagur. Sumarate. Langit, langit, adéng-adéng ni, nak rancak tu mutamu tu mirah gitu, gitu isine tu. Adi bah. Adi bantal isine. Kadén mekali lingsir ngerajah nika. Dek meranen sajan cetik ini. Kebantal sih. Bani nyingar, har. Dados. Ih. Bani itu. Nak pemerajah misi anu tu. Né bo madan mamah ini neket di kolong neket. Kénten. Oh, yén nyeket nyelekak sing jemang yéh mati nyi. Aduh. Kena cetik bedan to. Eh, ngulian celekut sing ngono ya. Alo-alo kéto cetik. Alo-alo kéto cetik. Uluk-uluk. Apa isi ben to? Jajo cacal. Jajo apa? Wajik. Wajik. Wajik kadang. Apa kinaranan wajik? Wajik segitiga wajik. Segi empat wajik segitiga. Ah. Masa segi empat wajik? Jajaran genjang wajik adan. Yang segi empat méja adan. Angkal madan wajik, siwireh melakar ben méjik. Oh, kénten. Nyén ja bani ngadang nar, pasti kepecik. Kepecik. Aduh, tamane bejang. Tuh apa bener tuh? Niki sané mau tamu, titiang ning pantan purun ji kudu kadé rajin sap titiang nika. Né pengasrén. Pengasrén niki. Oh, yan dot pangaluh. Nggih. Oh, ngalih nak luh, né bodar. Oh, niki yang ya? Ah, pada pak 1 meter buduh nak luh. Yén ngalih nak luh né bukan anggon. Oke, tuh. Au, tawangi celanane tulis. Isi taluh. Tulis adi taluh. Apa paling belum ada kode isi tuh. Tuh, anu tulang jelema isi. Macam-macam tuh. Macam di tulang jelema ngalih di Kajang Kliwon. Jojoli tuh. Adi onyang jajo janjine. Sing nawang ini. Apa tuh? Jantung jelema nenen penyamang. Aduh, macam-macam. Nawangnya. Manis jantung jelema ternyata. Jani kéngkén bencai nyai jak makejang. Sampun napi caran tiang? Pang kuasa gumi Tasikmalaya sangkané Ki Chandra Brahma. Pang rep sirep né anggon jani. Yang yang sarana. Nah. Adol niki. Piye pastika suba bapa kagugu. Pastika suba bapa lakar jaya di guminé. Apa ja pas. Yén suba né anggon sakti katone kin krama dini. Cek pasti apa cek bedik, cek pasti mai. Jaman jani mula keto. Berapi punika? Ah, nak mula ngelarang keto tu mula anggon manusa pang nyadar diri. Pang sadar ipun. Ah. Perlu né kéné-kéné masih anggon pedau. Iya. Dadian wong prapta siapa ya, ya tidak. Aduh, makalung asu ring jaba. Yan sing pelih pasien né, pasien né, pasien. Pasien né. Iya. Makalung asu di jaba. Ya, ya. Yan niki ngréné payas pasien cek sugih niki. Cara nak gelem pesan pasien né. Mana pasien ten gelem dong iki. Eh, kalau datang, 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 datang. Oke, oke. Aduh. Om Swastiastu. Swastiastu. Keras yang memunyi. Swastiastu. Aduh. Sampin sira niki rauh puniki. Tiang boya ja sampi, tiang tuah utusan saking Raja Tasikmalaya. Oh, sareng kutus bae mriki. Apa? Coba, coba. Boya ja sareng kutus, tiang utusan. Oh, utus. Duta, duta. Kadén tiang sareng kutus iki. Uling di Puri Tasikmalaya. Nggih. Bah, punggawa né. Punggawa. Pengedé né. Pengedé, Pak. Om Swastiastu. Punggawa ring Tasikmalaya. Inggih. Tiang wantah para patih ring kene. Oh, para patih. Para patih ring Cabang Wijang Tasikmalaya. Dut. Mama, mama, mama. Tumben sarat dadi ko mai ka padepokan bapane. Nggih. Paman. Dini ane madan di Karanganyar. Man, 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 bo pasti ko ada proyek. Pasti. Apa mirip ada? Osang. Nggih. Sesidan bagi sama berat. Lakar mapitulung malaksana. Durus, durus, durus mabaos, Gusti Patih, durus mabaos. Inggih, sedurung titiang matur, banget ja titiang nglungsur agung sinampura. Yadiastun titiang madewek tua, kewanten sarat titiang rauh ring rahinane mangkin. Wantah sakaning pinaka duta, titiang kautus antuk Ida Anak Agung, Agung Nguri Hidayat. Utus olih Ida Sang Prabu Tasikmalaya. Sane kaloktah, Apuspata Sira Prabu Wiranjaya. Hah? Apa kang prayejana? Yata dateng mangkene pinaka duta. Dados malih titiang matur. Rauh titiange sane mangkin kautus antuk Ida. Saduaning irika ring jagat Tasikmalaya. Sane mangkin kabiaparan. Nika sane mawinan rauh titiang mriki ka padepokan. Menawi ta sang maraga lingsir uning, napi sane makawinan? Nika banget pinunas titiang. Oh. Oh, liwus angen-angen saturan sira Rakrian Patih. Irika sira Ki Chandra Berat. Anu ngalaken adnyana siapa yata ngawi? Mula ada makhluk wonten ing Tasikmalaya pun. Ora kriyane patih punganika. Nggih, Gusti Patih pirengan-pirengan puniki. Lamakane mawruha. Yati diracara ngawe. Wara-wara lara manastapa kunang parjana. Mangda suba uninga, sapa sira sane ngawinan wara-wara niki ring jagat duene? Ana wang pawestri Werda mangaran Nini Wakyu. Sing ada len ada ja nak luh tua ne madan Nini Wakyu. Wali dados titiang matur. Majanten sakadi orti sané pireng titiang dumun. Hah? Wénten minakadi sang maraga istri. Winangun asrama rika pacang ngawéntenang ajah-ajah. Sing ja ada lén ajah-ajahané wantah aji pangléakan. Napi yakti asapunika? Ini wakil ada ané deh. Sebenar, sebenar. Oh, pas. Temus apa temus? Nggih. Yén ten ula wikan, kita bakal lingsir. Tuh, né ngaé nang panjak gelang. Patut. Tuh, né ngaé panjak jeg nutuk mati. Jak sing ada lén nang. Mangké apa kang idup tuk tatep kira kait kaya mangké. Terus, terus, punapi kayun Gusti Patih mangkin, terus? Mangkin asapuniki jero. Pinaka dukuh niki ring padepokan Karanganyar. Duaning titiang mireng orti wantah dukuh sané prasida minakadi munahang sakancan sané wénten kabiabaran irika ring Puri Tasikmalaya. Nika sané tunas titiang. Nyén sing nawang? Bapa mula. Yén bagian urusné kéné-kéné né kecil, kecil. Sebatas nak tua lop. Patut. Pecek mati. Apa yén asin, no? Eh, Rakriana Patih kuwi ngadika. Nah, aduh, Gusti Patih. Ayo sumanang saya. Sampun sing Ratu sumanang saya. Yan sida lumaksana mejak sida nini wakil, ana jata lumah keruntening Ki Chandra Brat. Kéwala ngiring jero mekal lingsir, kéwala puniki sing gratis niki, nyin. Sing gratis nih. Apa cara jani alih gratis? Sing ada gratis, sing ngencah mayah. Mayah. Parkir 2 tali. Pas. Nah, mangkin sapuniki. Nggih. Yan jati sangkaning lascarya mapitulung, nika sané banget pinusan titiang. Oh, sorry. Aduh, hanya mapitulung. Aduh, no, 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 no. Sing idang. Tulung polos. Tulung polos. Nak mati kan mapitulung. Aduh. Kena raga suka duka. Kena suka duka. Kena ngamatiang kéweh. Pangenan Ida Sang Hyang Widi Wasa, jani manusa ngamatiang manusa. Yan anu kecapang sastra, sing ada manusa ngamatiang manusa. Sing ada, sing ada wénten. Lalu sakti dia juga, tan ana sakti menangan, mula Ida Sang Hyang Widi lah pangenané. Yang sing mula Ida Sang Hyang Widi mengenang kal mati, cak sing mati. Ini tugas berat nih. Berat, ini alo-alo gratis. Dados malih titiang atur. Yan sampun sangkaning jati-jati prasida munahang sangkaning sané wénten kabiaparan irika ring Puri Tasikmalaya. Hah? Titiang nénten pacang ajerih, akuda titiang pacang naur. Ah. Yan kéné seken. Cara jani kan harus seken, harus pasti uling malu. Hah? Sing liu pangidih Ki Chandra Brat apa né? Nggih. Wewidangan Arga Sekar. Ring wewidangan Arga Sekar puniki? Bapa pinaka pacak. Nah. Puniki Gusti Patih, yén pét pradé sida jero mekal lingsir ngasoran ipun ini wakyu ring wewidangan jagat druwé sané mawasta Arga Sekar. Arga Sekar puniki. Jero jani jero mekal lingsir dados pacek. Umah di pasraman ini wakyu. Ini wakyu kan, oh, di lingkungan umah itu dan ini jero mekal dados pemimpin. Iya, naliang jero jani satu kecamatan Bapa. Nah, langsung pokoknya kasal mati ini wakyu. Jabatan camat langsung otomatis ke jero mekal lingsir. Cai dadi sekcam. Sekcam. Ini dadi apa? Ini dadi apa? Aduh. PKK. Wénten sapuniki. Ya. Yan di pradé nénten prasida pacang munahang. Nika mangda Singgih Ratu. Sané nampedang minakadi sapunapi kawéntenanné. Ala ula ala kang kinemu ayu kinardi ayu kang kinasih. Dadi. Jelék bagai jelék katepuk. Ah. Luang bagai luang katepuk. Ayo semanang saya. Nika sudah bagian dari resiko pekerjaan. Yan tan rumasa surusa maring awak. Yan sing mula andel ring angga. Ya, tanu mati ya. Lama kenangkana juga tanami terjatuh lawan Sri Sang Prabu. Yén ten mula cek cager niki mangda mekal lingsir, jauh atuh coba ningalih matangtang aji uling malu. Ayo semanang saya. Nggih. Sadinane mangke Ki Chandra Bakti prai lumempah. Wah, dengar ke sekar. Jag mangkin langsung pamargi puniki. Nggih. Yan kadi asapunika durusang mrika. Titiang pacang mawali matur ring Ida Sang. Wah, bener. Semara sira laki ada mati. Jeg durus langsung teken MOU punika. Inggih, titiang pacang mawali. Terus. Aduh. Ganti polih proyek gedé jani. Yan suba telep. Nggih. Ngatur ngayah. Patut. Suwireh, sang apa makarma sedana ayah mungkin tegaé ragané. Nggih. Yén di sekala sing manupah. Patut. Di sekala kana mulih. Inggih. Ida Betara sing nyak utang. Di. Oh, nah, niki deh. Cepat apa? Ini nak proyek gedé ada. Patut. Amancut jiwa pramana. Nah, amartiang jelema. Nak patuh ajaran bapa kelawan ini wakil. Nggih. Nglarang ngajian pangliakan, bapa masih nglarang ngajian pangliakan. Aduh. Kéwala nak matungkas ka ditu pastika. Nggih. Lakar ngadu kadijayan. Aduh. Ané mula ngaé anak sakit panjak mula bapa. Oh, mungkin mun. Sané nikang wau kén dadi Gusti Patih punika ning gering punika boya jo, boya jo dané Nini Wakiu. Sing. Sira. Serana né adep né mun ngranang gelem panjaké. Ada. Né jeruk makan jeruk lah né. Jaman jani yén sing raga makan menyen urip. Pang ada apa adan gaé, pang ada manasil, ngaé malu, ngakitin bapa, ngegerem masih bapa. Oh, berarti membuka lapangan pekerjaan sendiri nih. Deket ke nyai, man gaé. Oh, ngéten. Kéwala di siji kaé lawating. Ila-ila. Aduh. Né jani ngalih. Pisunané Nini Wakiu lakar kena getah jani. Bapa man tugas yén sing kajemak. Tan puput? Sing, mana hasil? Tan mantep oleh hasil napi to? Yén jemak. Napi lagi? Jiwa pramana toh. Nah, mangké. Kémaon mumpung mamargi, mumpung macelep niki tu. Hah? Titiang masih mbok adung, napi wastané mbok adung kan nyicil mobil siki. Hah? Yén sing berangkat mangkin, napi yang tiang lunas nika? Tan maudi, pitu ngetoh jiwa pramana. Tan mundur. Idup cepak. Betul. Mati cepak. Wah. Wah. Hei. Hei. Hei, mana dah? Lu milih, lu milih. Terus, balik. Jangan alih. Makan saya nih. Oh, ya, orang ada dia. Terus, Mas Ayo, lu lagi. Andian béda. Kanang pasraman Nini Wakiu. Wih, melena, melena nyingit pasraman Nini Wakiu lantané suba. Maka rencang-rencang yang Batari Durga Berawi. Ayah. Ya, to jaga-jaga, wah, wénten pasraman sira Nini Wakiu. Rencang-rencang itu yang Durga Berawi. Lah, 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 katang kita kuwi. Di jalan kita kuwi. Benar. Nggih. Wong ini nggih, jangan kiri.